Gäräŋ wën cï nyin puɔl kën, en kok, ë ka cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Ku na na wec dït mun wën, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bana mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cöt yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Gäräŋ kuɔ cï luk thiak ë cök kany. King of Think of Now One, only hope, yes, Vicky SS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Ke yen acï lueel ke raan en cï dhiëth wënde. Jɔl mïth jiäk ke jɔl Matueek. Na jɔl Matueek jal dït, bï jal naŋ 10 years. Go jal Matueek jal yɔ̈ɔ̈k yï, ala yïn ë wiëc bïn ya biöök thäk, thäk kua, ba ke muk nhïïm. Go Matueek lueel ke cïn däŋ baba. Rɛ̈t cï Matueek jal a jäl ke thök bï lɔ tënë biöök. Ke la yök dhäk thë kɔ̈k mustahabilin bï Matueek la guiir. Jal Matueek la nɔ̈k. Le ku nyiɛŋ thök thïn ku le dhuk baai ke dhiau. Go jal lɛ̈k Matueek yï, yeŋö cï rot looi? Go lueel acï nɔ̈k baba. Go lueel ye wën ŋa diäk? Go lueel ke wën Matueek. Go lueel yï, wën Matueek kën cï rɔt riënydun, we are dhiëth the same year. Ye këdë ba ya riɔ̈ɔ̈c riëckun? Ala nhiäk të ben en ë jɔl. Duk. Go lueel ke cïn däŋ baba. Jɔl Matueek rëër na next day, ke lony thök, ku jɔk ke le dhɔŋ thii wën jɔl ke deet ë puɔ̈u bï en ke raan ë nɛk nɛn jöŋ cï pel wɛɛk. Ati, jɔl bɛ̈n ku jal lueel, le cï guiir ya köl, go lueel ka ca jɔl kɔc ë nɔ̈k tamam. Go lueel löŋ akan manhdië, muk ëbɛ̈n. Ka tï, ke ye dhɔŋ wën kënë, ba cïn nɔm looi le ku cïn ke wën wul ɛn thiin dɛ̈t ke riëëc. In bï, bɔ̈ ku jɔl kï next day kɔc bï rɔm tën biöök ke cɔl lɔ̈k. Thoŋ dan Muɔnyjäŋ, lɔ̈k ë kɔc biöök thïn, au riaaŋ ë biöök. Ë tïŋ. Ke tënë ke yen dhɔŋ la ka bï jɔl bɛ̈n jɔl, ku jɔ ka them ka thär, ke dhur. Bï dɔm cök lɔŋ, ku dɔm cök lɔŋ, ku ket piny, ku jɔl nɔ̈k. Ëna le put bï ke dhil lɔ ba en tïŋ yic. Nyiɛŋ thök rol. Bɛ̈n dhiau, bɛ̈n dhiau, ku jɔkë tïŋ wun ŋö? Go wun lueel ŋö dɛ cï bɛ̈n yen dɛ̈dä? Go lueel baba ɛn ë nɔ̈k, lɛn ë dhur. Go lueel ŋö diɔ̈k? Go lueel ɛn ë dhur baba. Go ke yen këdäŋ acie lɔ wun nhom pɛ̈i. Acie lɔ wun nhom pa. Ke ye kït thap taai, thap pel yïn. Yïn ë manhdu dhiëër ke pel nyin ya. Ati ku jɔl kuc. Go jal lueel baba kaida. Ŋu ɛn këdäŋ lɛ̈k yï? Ku acï ye deet yic. Aya lueel ɛn cï dhur. Të mën yïn asa yïn baba. Të bï kɔc thaar ëmën, bï raan tök dɔm cök, ku miit, ku dɔm raan dɛ̈t cök töŋ wën cï döŋ piny, ku miit. Ke yï jäl piny kac ŋö? Ke yï kac piny yïn amɔ̈k. Ani, wɛ̈t bï meth löŋ dɛɛt raan puɔ̈u, bï löŋ. Bï wun, bï kueu, bï döŋ kac, ku bɛ̈ɛ̈ric. Yani, go wun jal ë man ke guany thar adï. Acie kë bɛ rɔt bɛ̈ɛ̈r. Yani, mïth kɔ̈k aye ku dhiëër ke, aye ku caal yï të cï. Arakan kun ë looi arëë ke man dhɔ ya. Yani, ke lok acï ben tiɛɛk ë puɔ̈u, bï cïn kë naak ë dhït kalam. Yani, ke yen, ee kë thiin cï yic töŋ këdä. Dɛ̈t ke rou kït këlä. The same month. Acï jal bɛ̈n rëër na wën ke wun dɔm tuany ku thou, ku nyiɛŋ man piny. Ke yen, nɔŋ mïth kadiäk. Ati ku jɔl a yen ka dhɔŋ thiin wën nyin pɛ̈l. Cɔl wun lɛn acï rot lok miɛt rot. Ati, lek ayï la ɣöt tïŋ mɛn. Ati, ke yen ë jɔ puëëc, cï bɛ̈n jal ë du daraja tani, daraja tani de të mën thök, ke yïn lɔ mïth ɣɔ̈k, yen ë bɛ̈n a maksul ke mïth ɣɔ̈k thïn tɛ̈ɛ̈n. Ke yen ke jɔl bɛ̈n rɔ̈m ke wun lɛ̈n. Ati, jɔl wun lɛ̈n ë, akɔ̈l yï cuɔl. Ku ɣɔ̈k aa thiɔ̈k bï bɛ̈n, ku ë zaman ë taam bï mïth ɣɔ̈k bï ke mac. Go jal wun lɛ̈n ë thok jal wek, ku yen ë muɔɔc dhuëëc path mïth ɣɔ̈k akï mac. Go thok, go wun lɛ̈n ë thok jal wel këlä. Ati. Ku jɔl lueel yïn mën, mïth ɣɔ̈k cä ke mac. Go meth de lëu, käŋ aa käŋ mac. Go lueel yïn dhɔ̈ŋ thiin amok. Ye ŋö looi tɛ̈n kë yïn mïth ɣɔ̈k mac? Go meth lueel na yïn aya. Go lueel kacdä. Ɛn ë yïn dä? Go lueel cie wälän. Manh kënë, acï röt jɔt, acï rɔ̈m kalath ke wun lɛ̈n. Nukta kënë lë ba deet yïn, but barat, de lok yï la ɣöt pan wun lɛ̈n. Anɔŋ clash thiin dɛ rɔt looi, kam raan ke wun lɛ̈n, I don't know why, but the topic, I think, Ke yen nɛŋ mïth cï wagup dhiëët already kënë. Ku lok bɛ̈n ba röt ba la ɣöt. Please, ye ke, ye duany kɔ̈k piny amääth. Ati, man dɛ̈t ë man guɔ̈p mara wäär. Laanu nyin wun acï lok thɔ̈ŋ yic tamam. Të cït tëden wïc ke yen. Ati, ke yen, ee nimër nen kënë. Nimër talata kït kala. Acï lueel ka muɔl, muɔl dïït, cï muɔl ëbën. Ati, ŋic jɔt rëër baai. Ke yen na gɔɔt kɔc ke lëk yen yïn. Gɔl bï raan nɔ̈k, yïn bï yiëk akuma. Gɔl, ati, gɔl le akuma ŋödië. Na ka looi ŋö, gɔl le yïn, agɔl bï raan nɔ̈k, yïn bï yal akuma. Go ja thiëëc akuma man ŋö ye looi. Go lueel akuma, ee yï kum bï nɔ̈k, bil tääu yeth, bï nɔ̈k. Ati, ba thou. Go le ba thou ëbën, go le kai. Ke yen këdhie lueel amuɔl. Duɔ̈kkë ye lɛ̈k, ke lɛ̈k duk kënë loi, duk kënë tɔ̈ dɔk yïn amuɔl, duk kënë kuany yic tënë yïn apath ye dɔk bä ye kërac. Acie ke looi, ku na kuany yic ka piŋ, ku yök thɔp go thawali. Ati, ke yen na lɔ ka jäl baai. Ke jäl döŋ ë röt. Ku ati, ku jäl muɔl, jɔ röt bɛn lök jɔt, mental farm. Jɔ röt bɛn lök dhoor ë guöp. Bia piny ënë tïŋ cï la wäl wäl. Ku jäl lueel nɔ̈k dhie pɛ̈n ë la mën cï adɔŋ röt kënë ke yen jäl looi dhät. Ati, yen ka bil thɔ̈k ë wïc, abil wen. Yen ë miit. Ku cïn ke man thɔ̈k thïn ëthïn yï grab, ka mïth thök. Ku ya bil yeth yeth. Ku ye nɔ̈k. Ku jɔl nyuc ku jal daai. Man thɔ̈k jal dol min wek, man thɔ̈k pil. Ë manzar path apɛi. Ku man thɔ̈k bɛ lac. Ku man thɔ̈k jal dol, ku jɔl dhäk piny. Ku jɔl tɔ̈ piny, ku jɔl jal dol, ku jɔl. Wallahi, kë cɔl nɔ̈k, nɔ̈k ë thaap. La ba man thɔ̈k nɔ̈k, ku man thɔ̈k pil. Ye la kɔc ala bɛ̈n, la kɔc ala bɛ̈n, jal yök ë dɔl rot path ë kënë, ë ja bɔ̈k ë path ku thok dɔl ë rot. Ati, ke yen amuɔl, ati, amuɔl cï path të dɔl, riŋ anaŋ mental problem, acï lɛ̈k yen duk kënë looi na lok këlä, ka bï yen la. Alo, ka bï yen la. Ba kuɛny yen amuɔl ë tak nɔm. Të man raan ɣɔn lek amuɔl, le wek ŋu pɛl wek amuɔl. Bï nyuc ba ë tën la ke, le na tɛk da bï muɔl rot jɔt guöp bï pandun cuɔ̈c. Go amuɔl rot jɔt weu. Ku jɔl le wïc adha dɛ ke cï thom baar, yï ca tak, ke ca muɔl thom baar. Ku kabrit ë jɔl bɛ̈ɛ̈i bei, ku cie ke bɛ̈ɛ̈i wën ke jɔl cuany wei bën. Ati, ke aka thek yïk an wek cäär. Acï lueel ke Muɔnyjäŋ ke dïïm, kɔc kuan ɣɔn lɔ Khartoum aka. En jal kac bath yic, Omdurman. Mathalan, alɔ të cït Jabrona. Käŋ kënë ŋic kɔc cï cieŋ geeu. Ke yen bath acï jal thiäŋ apɛi, ke cïn të ye raan rɔt nyuööŋ. Ke wën cï en jal thiäŋ këya, ke jɔ luɔ̈c sakhana. Ku sakhana kan ë kɔc yïïl. Ke yen cɔl Muɔnyjäŋ wën cï këdäŋ jal yïïl tuc. Ku të cï yïïl yen, aŋuëm. Ku jäl ë cin jal yäth. Ku jɔ lueel ke ɣɔt të wën yïïl. Ke cin lɔ määr. Bï en ka ŋuëm raan dɛ̈t wën kääc ë lɔ̈ɔ̈m kek lëk ɣɔt. Bï ɣɔt bï jäl dɔm keep, krip, krip, krip. Ëna la raan naŋ aŋuëm le tïŋ raan, raan ŋö ke ɣöt këlä. Ke cin en bï dɔm cin bï jïp. Ku jɔl ka ciɛɛn nyin, go yök ë Muɔnyjäŋ, go jal thiëëc, a wët Deŋka, yïn të malak. Ke yen gan Khartoum ɣɔn kënë, kɔc rɛ̈ɛ̈r Khartoum aa kɔc rëër ke la ŋäny ke jur path, acï kɔc lɔ piny. Go Muɔnyjäŋ jal lueel, malak ten, malak cathë wala malak cök. Cï röl dɔk dɔk, go jur lueel yï, në ŋaan cï raan dɛ̈t kaŋ gɔ̈ɔ̈r aŋuëm ku ye yen. Yen dhäät en cï röl dɔk dɔk de thiëëp en thiëëc en. Go këdäŋ jal lɔ yenhom. Jɔl lueel, you know what? Le yen ɛn dhäät ɛn acï gäi, le ka ba yen kë cï ɣöt ɣöt. Kë cï yen ɛn ë ye keep. La këdäŋ aca ɣɔt gut, ku yen nɔŋ gut cïn mën ŋuɔ̈t yil. Le ɛn Malaysia kï. La ka ŋuɛm cï kek ke ɣɔt path. Ke ciɛɛn dï la määr bï aa kaku ke le ɣɔt. Go jur lueel, acuf, ma tagul malec. Rin yïn cï këdäŋ kuɔc bɛ̈ɛ̈r tɛ̈n wën. Ke yen kan kɔc rɛ̈ɛ̈r Khartoum man kënë aŋic të amol të ye kɔc luui thïn ke jur aŋic kë. Jur të wïc yen bï kë luel ke yen bï lac thök. Ke wär ë Mamoth yic. Ye Mamoth en lɔ̈i apɛi. Go raan jal lueel, wallahi, cuf. Illa, illa, illa Allah, Mamoth acï zuur laai. Wallahi, kënë, la ka luɔi by mistake path. Go jur jal thiëëc, ye Muslim? Go lueel, an Muslim. Go jal lueel, wallahi, yïn. La ku cie wɛ̈t yïn ca ŋai Muslim. Ati, la wër kë ca luɔi ya köl wën ya tïŋ. Go lueel ke cï këda. Ke aja pok ke jur tɛ̈ɛ̈n, jal ke tek yic. Awuɔ̈c cï rot looi kënë. Awuɔ̈c dɛ̈t number 2. Alor rot tɛ̈ raan Palatha. Palatha kënë, ee Palatha mën thiin kɔc ë bɛ̈k ken acï a Junubin zatu. Baden Western Bahr el Ghazal lɔŋ bï Awil West. Anɔŋ gabila ë thïn cɔl Palatha, Palatha Mbororo. Moc ë ye nai nɔm. Ke keek, aa kɔc ɣɔ̈k, aa kɔc ɣɔ̈k keek aman gɛu, aa kɔc rëër röölic, kek ke ɣäk ken. Ciɛɛŋden similar pɛi pɛi ke ciɛɛŋdan Muɔnyjäŋ. Bizat cït kɔc dhia piŋ ka kuëëth ke ɣɔ̈k ëbën. Kuec amur lei dhiau le ŋadï. Yani, en ciɛɛŋden ŋan wën. Ke mo dhɔŋ riëny thii Palatha jɔl dhiëët. Bï dït bï ruɔ̈ɔ̈n 30 diɛŋ dööt. Kë cɔl mur. Akï kaŋ tïŋ ëbën. Kï kaŋ yök. Yani. Ke yen na jɔl akäl tök jɔl nyuc ke riëny thii dɛ̈t lɔ keny bï lɔ geeu ku ben adhök ku jɔkë jal mat bï ruɔ̈ɔ̈n. Ku jal lɛ̈k riëny thii wën la yïn. Le ɛn 30 ba thiit mën ku wäk yïn ë jai kë thiëëk en ɛn. Ye lueel ka wämäth acï ke kɔŋ thiëëk bï thök. Le ɛn ë mën tën le ku mur ka ka yök ëbën. Ku raan lueel yï. Le kë thiin puɔl path. Ale të le yïn Madina yic mën, Madina dït cïn Nyala. Wala Pacir. Taban akek mudun kubar fi western side of Sudan. La ka tik path thïn, ka naŋ diäär kɔ̈k cɔɔl thïn ka Sharamit. Ku le Sharmut ke yïn däk. Ku le Sharmut ya tiŋ wën open. Tënë everybody. Adi. Le tɛk të le yïn ba thut, tɛk ke yïk yïn majan tɛk dä, ka cɔl yïn wëu. Adi. Go lueel ŋuën jam wala. Go lueel ka kith path. Adi. Wɛ̈t cien të cï Palatha ye puɔ̈u jal kiil thïn kan. Bï ja rëër bï tiit cït Nhialic cien bï la yath geeu. Ëna ɣɔn ë käl tök jɔl guɔ̈p duaar jɔl lɛ̈k yen ayï. Ala miöör dït ke kaarou. Ala ka yïk yïn ba ke kuath thuk, thuŋ Pacir. Ba ke la ɣaac wei. Ku cïn ke käŋ gɛu, ku mïth kɔ̈k cï riän tën la ɣɔc keek alɛp ba ke bɛ̈i. Bï gam wëu rin, ke rin këden nɔn cï lɛ̈k yen. Wɛ̈t cien të cï Palatha jal bɛ̈n kan bï amiöör ke jɔl ɣaac wei. Ku jɔl wëëth, jɔl puɔ̈k jɔm puɔ̈uwic. Bï diäär aa tïŋ. Ke jɔl göör, yani yen agör Sharmut. Ku cakël Sharmut acï ŋic. Ati, ke yen ë diäär jal wo nyïn. Ke tik bara thok path, ti a wo nyïn ke tik bara thok path. Na li lɔ. Lɔŋ bï të ja dɛ̈t ë kɔc diäär ɣɔɔc wei ca. Ke yök tik ɣɔɔc wei ca. Ku tik acï rot kuɔc looi, kë cït kë wäär cï man thuc lueel, lë kë cï nyin tiŋ acï mony mama o buɔɔŋ acï rot wëëŋ. Ke ye tik cï rot kuɔc looi, acï biaŋde acï rot wëëŋ. Go jäl bɛ̈n ku jɔl lueel lë tɛkdä mën kënë, kë cï thiet ke la kënë. La ke ɣer sharmut kën kënë cïn tëde. Ka tïŋ. Jɔl bɛ̈n ku kɛ̈ɛ̈c tik nɔm ku jɔl thiëc, jɔl tik thiëc yïn. La ku bai laban bɛ̈n ëdä. Ku tik lueel la ka 10 jine. Go lueel na dɛ̈t, tɔ̈ kam ɣɔm. Taban de Palapit akuc thoŋ Arab. Arab makassar tamam tamam. Acï tik ë cïŋ jur, acï piŋ apath. Go tik lueel ka 10, ana gulta lek 10. Palapit athok anuɛɛi apɛi, akuc kɔc kuc Arab amɛr wai. Ŋɛ̈dï. Go 20 jal bɛ̈ɛ̈i bei, lueel këdäŋ 10, kë tɔ̈ kam ɣɔm kënë ka 10. Ku jɔl a ku bai laban ka 10. 20 bɛ̈ɛ̈i bei, ku jal ke bai luŋ yïk yen jɔl miit. Ku ye tik en ben woi nyin, go tik jël le wïc ba dɛ̈t bɛ̈n them. Ke yen ye lueel ë tɛkdä, me kë ye tik lueel, ye tik lueel kalath le loi thiäär du bïn ja. Ke ye mathalon en ciël piny ku kɛɛc tik guɔ̈p. Bï ya, bï en ke ca wën thiët tik. Kë wec ke yic ke tik ku jɔl ke ciɛr. Ara kup cök, bï muɔc wën ë thïn të thiɔ̈k kɔc nɛŋ tik ku kɔc kɔ̈k path dhadu, yï luth kë bär, pagäär kak aŋiɛc kedhie. Bï jal kɔ̈ɔ̈m puɔ̈u ë yup bu, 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 bu. Ëna li tïŋ ke kënë, ku ye këdäŋ ke cï yök kën. Ku jɔ am nɛ̈k en näk cït kën, ke cï ben jäl ke kï yök. Go jäl lɛ̈k kɔc näk en, ke jɔ lɛ̈k kek la week. La alek la duk wana. Lakin ma të jur. Yani la week näk ke yɛn path, ku duɔ̈kkë jak bä ke nyuaar wei thïn. Ka Arab den thiëëdït makassar, jɔ raan tök piŋ, ku jɔ raan tök lueel, wɛ̈t week raan kënë. La ya muɔl le këdäŋ ŋö kië thok bɛ̈n, la dam ke bä nyuaar wei tik guɔ̈p. Ku kɔc kɔ̈k jɔl pac cök tön, ku pac cök tön, ku jɔl jur. Bï la piɛɛr cï tën jɔl yup amï dhööŋ, ku riɛl pɛi. Ku bolith yï jal guɔ bɛ̈n. Jɔl dɔm ku jɔl dïr. Jɔl kuaath bolith thok. Wën jɔl bolith en la gɔ̈t thok. Go lɛ̈k bolith la yïn. Ale ɛn kɔc kë, kë nɛ̈k ke yɛn nɛ̈k ke cäŋic. An ɛn cï wɛ̈ɛ̈c cï tɔ̈ piny. Këdäŋ ayök ɣɔɔc wei path. Gua wɛ̈ɛ̈c cï tɔ̈ piny. Baden ɛn dhät ɛn cï a kathran. Lanë wën jur kɔc ke ɛn. Ale wën jur kɔc ke ɛn be tik guɔ̈p. Ka cïn rɛ̈th thïn la ka cï ril rol ëbën. La ku naŋ ka cï lɔ dɛ̈n tik. Tɛkda wën ka cï mamoth thiin nyɔɔt këlä, macum thiin nyɔɔt cɔl mamoth. Bï a biöök thok wën cïk bɛ̈i. La ke ya rɛ̈k raan cï duɔɔc ëpɛ̈. Jɔkë tik bolith, ku bolith bï kïc. Bolith gäi bï luŋ cït kën. Akï kaŋ tïŋ. Ku yen ë serious. No joke. Adi. Kë yen kë dɛ̈t cïn jirima, yek artakabau jirima iktisab. Raping. Kë dɛ̈t cïn looi. Acï ŋic, e luel path la ke yen de sharmuth looi yen kan kënë ke ye ɣaac wei këya. Ka tïŋ. Yen. Bolith cï jal bɛ̈n lɔ thïn. Ku jɔl yäth thïn gaath, jɔl kuɛny yen. Ku gaath ë la ke jɔl caath, ke la jɔl yök raan kënë. Bel feel. E mistake, puɔk mistake yani. Adi. E de cï muɔk en, de cï muɔk en wäär koor en, en cï rot kuɔc looi. So blame acie këde rot. Blame ë Sudan, pan ë kɔc muk thïn, kë raan kï, pan abun kaŋ kac yic akäl tök. Mën tɛ̈n dhiëëde. Adi. Ku yen dhät tɛ̈dë le bï muk tï jat tök, one side. Wël cie kaŋ puɔl ba lui suffer path. Ë tribe dɛ̈t yic ba ciɛɛŋden ëbɛ̈n bɛ̈n la tïŋ. Yani something very strange mara wahid. Adi. Ke yen de cï bolith bɛ̈n, cï gaath bɛ̈n luɔi yen. Gaath acï bɛ̈n la thïn. Tïn ke kɔc wën naŋ tik. Kï cɔɔl aɣeer bï ke la jam. Lueel kënë. Alak kë looi cï ŋic bɛ̈n nɔn. Raan ë guɔ̈p bï la dït tamam. Adi, lakin en ba looi la ka ba that waat buɔt sharia dan Islam. Rin yen ë Muslim. Ku jɔl a karama. La kuëë min sijin path. La ka ca tɛ̈ɛ̈u sijin. Adi. Yen raan kënë cï jäl bɛ̈n look ya. Bï that tamam, na ye dui, ke jɔl gaath yic, karama jɔl bɛ̈ɛ̈i bei wëëu ken muɔɔr wën yic, tɛ̈ɛ̈u piny nɛn kɔc tik, ku lony nafsa the same day. Adi. Ke week, ake ka thök yïk ɣɛn wek cäär ago kadë ka. Ku abäk jäl bɛ̈n la caath, na ca raan ë gut luk nhom. Ke sometime kɔc kɔ̈k muɔ̈k cï wo kuɔny muk. Raan dɛ̈t ye muk somewhere, yani, cï rou ku rou kuɔ̈c looi, na lë, ke luɔi irtakab jarima wën, cï jarima dɛ̈. Ke wek dɔ̈ɔ̈r Nhialic bï rëër ke wek. Yen acï lueel ë wäthɛɛr. Kë na ye thoŋ Nyaŋlith ke lueel long time ago. Ala ka guɔ̈p raan aa ke cï kɛ̈ɛ̈k. And I mean cök raan, cin raan, nhom raan, puɔ̈n raan, all the way to aŋuëm. Ala ka ke cï puɔ̈th riääk ë kop tënë yɛc. Rin yen ë ye ke tak ë jëlë. Ala ke cï keek nɔ̈k thaap, ye keek cool ke lui. Ala ke yɛc. Ku ke röt jal mat. Na ɣɔn thëëi ke bɔ̈ ku nyuuc ke yɛc nhom. Ku jal ë löŋ jɔt. Jal lueel ë yɛc. Go yɛc lueel aŋö? Go lueel, yïn wën ma, wo kɔc ë tïŋ wo yï nyuc tɛ̈n ka bën, wo acï puɔ̈th riääk yï guɔ̈p ëbën. Rin yïn, yïn cï lɔ thïn ba wook nɔ̈k thaap. Jɔl tiŋda, wa jäl ë luui buk thap. Na lɔ wëë dɔm, ke wok aa jɔl gut dukan thok, buk wok ke miëth kiith en jɔlku ɣɔɔc, ku jɔlku keek bɛ̈ɛ̈i tënë yïn. Ku jɔl lɔ thïn ba jal a kat gon, gon, gon kekë miëth wën cuk bɛ̈ɛ̈i, ba lɔ puɔ̈k mathurai yic. Ku në yïn, wok acï aa thaban, wok acï ben luui. Go yäc lueel, bï kec. Ke yen yäc ë mony naŋ nhom. Rin yen aköl dɛ̈t acï kɔc röt mat yïn, bï aa këdu en ye lueel, ɣël ë yï look look. Ku jɔl löŋ aɣeet, ke du löŋ go bɛ̈ɛ̈r ke yï kï dhiël. Go yäc ë puɔ̈u jal päl piny amääth. Ku jɔl lueel wek wɛ̈ɛ̈t nak cä puɔ̈th riääk tënë. Rin cï ɛn ke week nɔ̈k thaap. Ke malec, mälkë. Wɛ̈t week të jiɛɛi cök luɔi ku cin ku nhom, ke raan acï jal rëër piny ke cït raan cï thou. Bï en nïn kadhiëc ke gïïr raan piny. Na köl nïn dït töm, ke dhiëëu bɔ̈, thëi dhiau ëbën. Go yäc jäl lueel ke yen wakët bï ɛn ke kë loi röt jal deet kïn ëkë. Ku jɔl ke jal thiëëc ë week ëmën, yeŋö dhuɔ̈rkë? Go lueel yäc, ma yïn wämäth wok athou. Go lɛ̈k keek, cäk jäl deet këdɛ̈t cï wek, cïn wek nhïïm. Lɔ mën ë wek a tïŋ ya käde gon gon ba ya lɔ mamic kën. Ee wɛ̈t ku ba benzin ba waar. Acan ku buk pïïr ɣook wedhie. Ku na ŋa cäk jäl yök ëmën aköl nïn dït töm, këdɛ̈t na cuk lɔ, aca lɔ mamic ku ɣo athou. Ke yen wakët bï ɣok jal jam kïn ë week. Go lueel, yïn malec, kënë wïc ku bäth wa dhuk luɔic. Go yäc lueel ke yala, harak. Wɛ̈t min yom daak cïn de cï raan jal dhuk luɔic. Laat yom alila, käk guɔ̈p raan, ee mën kën ye thok bɛ̈n kuek ëpath aliu. Aa jal lɔ bïk bɛ̈ɛ̈i ë kuat ë miëth cïk tak. Ku dɔm yäc këde, ku looi, ku wëlic, ku yäth mathurai, ku lueel lak, bɛ̈n ka dhuk. Ku raan bïn ë thok kuek ëpath aliu. Kääŋ kën athöŋ ke kën akëläär cï röt looi Juba tɛ̈n. Le kɔc thïn bï kɔc röt mat, ku lueel Kiir Mayar, le yïn, yïn cï ya mustabil yaki. Le wok a rɛc madina kun keth cak looi kä. Bï ke thou bën. Mën acï jal dhuɔ̈k wo gup ë cɔŋ, ë cɔŋ ma nyuïn. Ke yen acï lueel ke Munya, yen acï la keny pathode. Lakë la kɔc pathode neem ke tïŋ. Na le bɛ̈n, ke jäl, ke ajïth jäl nɔ̈k. Adïŋ. Ku jäl ɣäm ajïth, ku ka wën ke path bɛ̈n jäl ke guiɛɛr alɛic. Jäl bɛ̈ɛ̈i yenhom. Ku jɔ kɔc lök athïn bï ke man thiin dɛ̈t. Yïn toc, lueel yïn lɔ ruac Monyaŋkuc cök, ɛn lɔ miëth ke Monyaŋkuc. Ku miëth acie man nɔŋ puɔ̈u, adï. Wɛ̈t bï mïth bɛ̈n. Ku mïth bɛ̈n, badhël bï en mïth path bï cuai, ku ŋa dït, ke mïth lɔ thïn, ë mïth lɔ thïn, ba jïth cuet cuënɛ. Ka tïŋ. Bï en ke rïŋ dït en kuany, ku en ciɛm. Adï. Go ma nyan kën lɔ thïn, bï en ke ɣäm ajïth en cut ënhom. Go cin lök bɛ̈n, bï en ke ɣäm wën cï ma nyan kën ë cuɔt ënhom, en jur amääu. Ke jɔ ke dɔm ma nyan kën kɔ̈u, ku lueel lɛ bï caŋ këdäŋ looi, body language. Go meth, adï. Go ma nyan kënë go biɛt, amääth, ka tïŋ. Ku ben ka lɔ. Jɔl ke rïŋ dɛ̈t duɔ̈n cï döŋ kënë en ben miit. Ke jɔl ka them ma nyan kënë la ka lueel, le ŋö mën? Go ma nya, bï biɛt kërou. Ma nya, la ma nya lueel yï, go ma nya jal thap puɔ̈u ke la lueel yï. La nyuar kudu, nyuar kudu. Kɛ̈dï. Bï meth bï en ke rïŋ ë cuet. Ëna le tïŋ ke cï kuɛth ke ya duk ke jɔt ku jiël ke. Në Monyaŋ ka ye kuɛth ya. Bï raan puɔ̈u riääk, riääk cï riääk. Ëtï, yen ë tök kënë. Acï lueel, raan dɛ̈t guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Aya, aröm ke puɔ̈nde, ku raan dït. Adï. Ke yen a en nou raan dhiëth dek ë pïu, të mïth en. Kun cï dhiam de, cï kɔc pathode thaal ë ke tɛ̈t kuc miɛt ëpɛ̈ɛ̈i ya. Adï. Ke yen ke jɔl ka ŋuany, jɔl ka ŋuth, jɔl ka ŋuany ka ŋuëny kaarou diäk. Ka tïŋ ke yen, ë raan nou raan dhiëth dek pïu. Na tïŋ kɔc kɔ̈k aa dek pïu, ke mïth. Ke jɔl ë cin look, ke la bï a pïu ke jɔl look. Ka tïŋ, adek path, acie kun go raan muɔl, yan këdäŋ ke mit ëpɛ̈ɛ̈i. Ka tïŋ. Go thuɔ̈nde lueel Monyaŋ ka ye ŋö? Ele, lök, le du go muɔl. Go lueel en thök. E dek, dek, er ke dek, er pïu path, lakin ke go thuɔ̈nde la lueel Monyaŋ ka du go muɔl. Go lueel en thök. Ku akë thök, e lueel. Ka tïŋ. A pïu ke dek path. Bï raan bï puɔ̈u jal rɛɛc, rɛɛc, rɛɛc path. Ka tïŋ. Kënë, e nimër 2, nimër 3. Acï lueel ke raan, en acï bɛ la pathode ya. Ku jɔl la, ku acï cɔk nɔ̈k në ŋac. Ku raan tuc guɔ̈p, raan ŋuc guɔ̈p tuɔ̈c ëpɛ̈ɛ̈i. Adï. Ke kam thiin en jɔl dhiamde jɔl en thal, ku loi ŋö, ku loi ŋö. Adï. Ke yök këdäŋ acï gääu. Adï, ë yök kun acï gääu. Go yeth jal miit ke la ye luiit. La ke luiit bï tïŋ ɣɔn bï kɔc ke kun wala ŋuɔt ŋö yïn dämë. Ke dhiɔp acï guɔ lɔ wëën ye cök tɛ̈n, ke miëth. Ke jɔ ke liec piny, la ke yök dhiamde ke ɣɛny kuc mec. Go lueel ke ca guɔ kaak. Go ca kaak. Go dhiamde jal ŋic ba bu nyaai ke luiit le, kun en e luiit dɔn. Cï en thiɔ̈k. Adï, ke kɔc jal guɔ lɔ bɛ̈n tɛ̈n. Adï. Yen jɔl acïn lɔ këya, ka tuɔc guɔ̈pden ɣɔn kënë, ku le cel kunë. Aye ŋuany kë dïït cït anhiaar. Adï. Bï en ke yuɔm, yuɔm. Yuɔm, kada rɛc, bï en yuɔm le duɔl kunë. Adï. Bï yuɔm, bï cuaak ke kun, ku yen liep bï yuɔm, bï jal bɛ̈n ŋɛk tɛ̈n. Ëna, adï. Bï dec. Ku jɔ ka thim. Na ka thim la ka kak. Ke. Ke. Ka yuɔm ŋɛ̈r thïn. Ëna ka thim ka kak yuɔm ŋɛ̈r thïn. Adï. Ëna le lueel, ëna le yök yuɔm kënë, yuɔm kënë adak ye. Ke mïït ë thar cien. Bï yup bï kak. Bï rek nɔm, bï rek. Ke cien dɛn bï lok athɔt. Bï pathuɔ̈n de bï ka piŋ aɣeer bï kɔc. Dɔl, dɔl, cï dɔl, ku jakɔ röt duany piny, jam bï. Ati. Ye, atuɔc guɔ̈p. Ati, acï path të le yïn pathuɔ̈ndu, ke yï pɛ̈l guɔ̈p piny, pɛ̈l guɔ̈p piny. Ku na loi këde ka liu, ku cï lueel yï guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c pɛ̈i tɛk de yï, jɔl awuɔ̈c dɛ̈t looi mën dhatu. Ati, bï ja rac guɔ̈p pɛ̈i. Ati ke number 2 kënë. Yen acï lueel ke raan acï muɔ̈l. Aye duut, aye duut, aye dɔk, yï, të nɛ̈k yï raan ëmën, ke yïn bï yath në akuma. Go kɔc aa thiëc në akuma yeŋö? Ŋö looi akuma tënë? Go le akuma bï nɔ̈k. Ati, ke yen awïc bï ŋic nɔ̈k ë kïnda. Akï kaŋ tïŋ. Na lɔ kɔc jäl baai akäl tök mën. Ati, ŋö lok en lɔ thïn mën bï en ke yuën, wëndï ke tɔ̈ ë ɣɔ̈k mac kën, en miit. Ku cï en ke man thɔ̈k tök en dɔm miit thɔ̈k yic. Ku ye rueet man thɔ̈k yeth, ku ye man thɔ̈k en nɔ̈k. Bï man thɔ̈k peel, bï man thɔ̈k lac. Ku jɔl mandhar wën kën, ë jɔl dɔl, ku jɔl tïc, na yï man thɔ̈k yök, man thɔ̈k athou bï röt, ke jɔl döör, ku jɔl dɔm piny, ku jɔl nyuc. Ku jɔl, ku cïn mandhar wën ë ja yup yenɔm, ku jɔl lueel, kë, wën kë cɔl nɔ̈k, aba thaap. Man thɔ̈k peel. La man thɔ̈k peel, la man thɔ̈k diëk, diëk yic thök kënë. Diëk yic thök wɛ̈ɛ̈r. Ën ë ja looi ku dɔl. Gadi, këdë, ë number 4. Number 3, ku yen bï an ë jal thïr cök. I mean, number 5, yen bï an ë jal thök cök. Acï lueel ke raan en cï cɔk nɔ̈k apɛi. Cɔŋ dït yic thiɔ̈k kënë, la ka cï raan nɔ̈k näŋ, en ale bɛ̈n pen bɛ̈t, ke mïth karou ke thou tënë. Ke jɔk ke tïŋ tiɛŋde, ku ke yak naŋ mïth kaŋuan, ke mïth ka rin cï döŋ ke mɛt yic, ku kɛt wɛ̈ɛ̈r pan ë nyiɛŋ moc thïn. Ade. Ke cɔk të ye näk kɔc wek kac, ku yök cï juëët, ku looi bï duany, bï cï bï na jɔt röt, ke ye wïc nɔm, ke ye pɛ̈l guɔ̈p piny cɔŋ kënë näk yïn, be careful. Ade. Ke yen ë nyin cï dööt kan kënë. Na yök, na wën le tïŋ ë jal nyääŋ ɣöt këya, ke waide en lɔ kuany, ku ye guöt piny. Yen ke kueer thiindië, kueer thiindië lɔ pan anyan tui pan Muɔnyjäŋ kënë, en cik yic. Hoping that, you know, lɔ bï en caŋ tïŋ wild food, këdhie cil dhël yɔu path, lë bï caŋ lui grab anything, bï cuak ke mën tök. Ke yen ka ŋɔu, ke thiin ë cɔl aŋɔu kënë ka bä bä cik dhël wën yic. Ɛni, bïk rɔ̈m dhël yic ka ŋɔu, ke jɔ ke tïŋ aŋɔu. Wek jël lop thiin muk acïn en jɔ kuany, ku jɔ ke yup. Kadi, ke ya ŋɔu en yup, ku luny aŋɔu ë thar. Go lueel ke nyuc yic. Adi, ke jɔ ke them ëlë ke nyuc, ke kɔ̈u kan ë kɔn cï ril wei wën, ke lök ë thar thiëër piny, ku aŋɔu ë bak wën thɛɛr. Adi, go jal yök këdäŋ acï jal yic riɛl. Adi, min cïn ë thar dɛɛny piny ɣä, të dɛ̈t bï bɛn dööt aliu. Adi, go jal nyuc tëden, ku jɔl nɔm guöt piny, ku jɔl jal lok këlä. Ke yen kɔc dït wäthɛɛr, cï Masihiyin, ku acï Muslimin. Adi, të lɛm kek bïk lam, të den ë kek lɛm thïn. Adi, ë jɔŋ wën näk yï, en ye lɔ̈ŋ nyin, bï puɔl. Adi, en të den ë kek lɛm thïn, kɔc cï Masihiyin, kɔc cï Muslimin. Go jal nyuc ku jɔl ë thok thany këlä. Ku jɔl jal lam tënë cɔk cɔŋ wën en näk en bï daraja cït kën. Ku jɔl lueel ë cɔk, la wämäth yï, la yïn aläŋ nyin. Lɛɛn, ku cɔk mën cïn ka cï thöl bɛ̈n miëth cï ka ye nɔ̈k. La cɔk, alek alak, palɛɛn. Palɛɛn path bä pïïr, na la rut. La ke ya cɔŋ ama nut, ku caŋ ama yuat, ku caŋ ama jɔŋ kɔc cï thou. Rin ë ka, aya rin ë raan dhie cï ka cï thök bën, man dhie cï, awo tiŋ dhie cï thök bën, miëth ka cï thök, ku jɔl lok dhie tök, ama ciɛk, ama jɔk, ama manut, ama mayuat. Yɛn kääŋ wic bä lueel tënë kääŋ nyɔk, ku jɔl a nyaŋ, nyaŋ madïït këdhie rëër wïïr. Ke yen acï lueel ëlä, ke nyaŋ en jɔl lɔ thïn bï en ke ɣɔnden jɔl wuut, bï ɣet luak cök pan raan dɛ̈t thiaak ke ke wär, bï nɔm rik ke luaŋ ë thök mac piny. Na ɣɔn akäl tök, yen acï rëër path, juuth acï piŋ thok arɛ̈n nhial tëden, ku acï wɔu looi. Na la yak bɛ̈n, yak Dhil lueel ka duɔ̈ŋ wɔ kany thii, adhil ye tiim jal juäk, ku noon acï cil, ku gumël acï löny, bï thök bï jal kuɛth. Taban ënë zaman ye thök jal wïc rööl thïn gan kënë, ku diäär, ku rööl dhaar, rööl thök, ku ɣɔ̈k. Ën zaman dhie ɣɔ̈k ye ke yiëth. Ke yen ke nyɔŋ ke mai të dïït ke cie thök thiëëc, ke këdäŋ jɔl ë dɔk guöp. Ati, wën cï en jal kuɛth, ke cï muth ku ŋö yenda, go guöp jal a tamam. Ke jɔl lɔ thïn, bïk bɛ̈n baai, go raan naŋ baai ke jal dak luɛɛk. Yom kënë acï kuɛth apath, ku guɔ̈pde acï jal a tamam. Ke yen, taban thök kïk, ku jɔl a ɣɔ̈k, ku luɔny kɔ̈k, yani, ciɛɛŋden apath apɛi. Kek acï raan macär, raan macär ën kaŋ tik bɛ̈n caath nyin, ku ciɛɛth cien, ku ciɛɛth tueŋ, ku dïïr, ku ŋa. Bï dhëëŋ, bï ya yen jɔl yäth ye guöp, dhëëŋ wën ca tieŋ ye guöp. Na ye yï nyɔk, yï ɣɔ̈k, yï ŋa, acïn kë ye looi tik nyin, kë ye bɛ̈n atïŋ tik nyin wala nyɔŋ të nou aliu. Ku yen kë nhiaar ke kak bï thara këde. Aye gut tɔ̈ wën en wïc, e gut tɔ̈ thar. Ke nyɔŋ apayem jɔl bɛ̈n bï en ke nyal luel thiin dɛ̈t ëthïn, en jɔl yɔɔc, jɔl yɔɔc, jɔl go yök ke cï wäu, ke cït mac go madhen ye wɛɛr kɔc gup. Go lueel ë dhaman, go lueel ë ke jal thök ëbën, ke jal bɛ̈n dhaman bï ɛn a guöp door. Jɔl gɔny kɔ̈u, ku jɔl lueel ë, ala nyal lueel nyaŋ ka cɔl ɛn, cɔŋ ɛn door guöp. Go nyal lueel ë thɔ̈k cuk bëër. Rin yen, ke yen kan wok mïth röör, na yeku löŋ, yeku lɛ̈k nyan ë tik ku cï ye bëër, ku yeku ŋic cï de yiɛth en cï gam wok. Go jal thot, athip bä lo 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 lo, athip bä lo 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 lo, athip bä lo lo, ë wɛɛr. Ëna le nyaŋ tïŋ piny, rin yen acï kɔ̈ɔ̈k nhom. Ke yen kïn këdan ë röör looi kek diäär kën, ke yok naŋ tëdɛ̈t looi ëthïn ba ya piŋ, ee kënë nïn nyaai ë nyin, ee kë yïn pääc ba nyin agɛi gɛi. Ka tïŋ, ke yen nyaŋ acï pääc bï nyaŋ nyin agɛi gɛi gɛi, bï nïn cuk ben la nyin ëbën. Na ɣɔn nhiak lɔ piny bak, ke nyaŋ ke lɔ rɔm war nhom ke ke nyɔk, rin nyɔk ë cï këdäŋ jal a, cï këdäŋ jal a wïc puɔ̈u wën cï piny bak. Ku jal lueel ɛn cɔŋ la dek pïu wïïr, ke jal a rɔm thïn ke nyɔk, go nyaŋ nyɔk jal thiëëc ëlë mäthdië, go lë ŋö? Go lueel ë wën akɔ̈u buɔ̈c nyin ke tiɛŋdu nyan luel apayem. Lë ka ya piŋ ku nïn acï jal a nyin ëbën, ɛn akï nïn. Lë ku acie yen bɛn gööth mën ɛn kë wiëc ba thiëëc yïn, yïn nyaŋ. Lë tiŋ buɔ̈c kek yïn wën akɔ̈u ye buɔ̈c ril cït kën. Yen të le yen dhiët ye mïth kadä kek ye dhiëët. Go nyɔk lueel, lë cie tök ëbën. Lë ku na cï Nhialic ajuak kaarou, ku lë bï kic, lë nïn ye jal cuɔp ye nyin path, kalam parik sak. Lë ɛn nyaŋ cɔl lɛ̈k yïn të le ɛn ɣöt kek tiɛŋdië. Walai, ɣön cït ɣön wathëi luɛl kë wek nya luel acuk looi. Ku na lɔ tiɛŋdië dhiët, ke 100, të wuɔ̈c ɛn en, ke 90 adhiɛŋ dhiëët. Lë yïn raan miskin path yak. Lë ɛn min yom alel, të yen thaap ë wek mïth dhiëët thïn kïn wek thök. Ku ɛn ku cam thɔ̈k bɛn yök tënë ka ca cam. En ë wɛ̈t cï nyaŋ cï en thök ë cam wïïr wek ka cam. Kääŋ kënë wa köl pïïk ɛn en put together, anaŋ yic maana kuc riɛl apɛi. Yen, kë cɔl bal, bal daan kënë bal atɔ̈u diɛt guöp ku atɔ̈u luɔny guöp, ku raan macär kïn ye lueel ke taap ë le luɔny. Ka bal, lë ka jal yupic. Bal na cɔŋ a luɔny, acï ke looi path ë cambala. Bal aye luɔny looi thok ku ɣɔ̈k ku ŋa, Yen raan cï kaŋ mɛc ɣɔn ku yökë loi ke yaak tɛ̈ɛ̈n ke këdäŋ bï kɔc dhiët. Acïn këdɛ̈t ë lueel ka ye thiëc path bï naŋ enjoying. Bäk jäl piŋ wek kɔc wakɔ̈l ënë jam tɛ̈n ala ka naŋ këdɛ̈t rööl ëmënë ka cï a rööl 5 minute. Ma yen, ë këdäŋ en cï en jäl bɛ̈n a too much. Because look, raan Macär acï a tuk path bal karu yup piny path, path for no reason. Ku këdäŋ ba dhil bï atiit bï a wakit dhiët en na yen cï bɛ̈n ke moc cɔŋ ye jäl der bï. Ëk ŋö duɛɛl min ɛn cï ɛn riëth bë. Yen almuhim, jɔl ka pal ɛn acï ɛn jɔk cök cɔl ka jal thaap. Wek riëc thii ye bä thii thiɔ̈k kën. Nyïïr kä, nyïïr zaman kënë. Acï röt bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t apath. Kaŋ ë ku lueel ka ye raan nyiɛɛi tënë lɔ̈ŋde. Nyɔk wën buɔ̈c yen ë kuɛth, yen ë kuany yen bï riɛl, bï yen buɔ̈c bï piny bak. Ati, ke yen. Yïn raan të cï tiɛŋdu të kuc en yɛnydu, ke yï lɔ, ke yï cuk thok, cuk thok. Du lɔ wët path ke yï path, wala yïn bï kuɛɛn rööl 5 minute cök. Ku wek nyïïr zaman kënë, acï col muɔŋ lueel ayäc, ke yen kul cuat. Të kuc yïn yany muɔnydu, ke 5 minute zatu, aa kek abï kaŋ a nagis. Ati, yen abäk jal lɔ̈k cath, ca wïc bɛ lɔ too much. Ke yen acï lueel ë ka dhäk ka dhïc, ke mïth Muɔnyjäŋ ke jɔt röt kuany, lueel ë ka cï ŋɔ̈ŋ wëëu, ë ka la lon, ka la luui lon wäär kɔ̈u. Ajak a dɔk kɔc panden në week lon wäär kɔ̈u ka thiëk apɛi, acäk bï la liu, ë gök kɔc, lek cï rot ë thïn. Na jɔl ke jal bɛ̈n, wäär nöm, ke jɔl dɔm tarbeza, tarbeza wïc kɔc ka dhïc. Kɔc kaarou aa cɔp jɔt bei, ku raan tök ya mualim, ku kɔc kaarou aa kat. Ënë cï kek jɔl luɔi jal tek thïn ŋan ku jɔk a luui. Ke yen lon ë kamin, wek kacä, ë lon rac. Ku yɛn luel ka rac lon kamin, yen të le yïn ba luui kamin, ke ba cäär tawali, ke happiness, ë ka nyiɛɛi tënë yïn, ku wɛɛr yïn bï nɔn bɛ a raan rëër, ke yï cï puɔ̈u riääk 24/7. That no reason, lanu lon mutib, lon tap, ku yï looi bɛ a taban shadid. Lakin ke kɔc kä, ke jɔ bɛ̈n luui. Jɔkë jal luui wën. Ëna lɔ pɛn tök thök miëth ë kɔc. Ke këdäŋ jɔk ë tën keek. Adi, bï kɔc jal thap, thap cï thap. Na ɣɔn akäl tök, ke tiɔp jal ŋer wïïr. Kë lueel tiɔp ŋer wïïr, kënë luɔi ni gök kë thök, kë yen thök. Adi. Ke yen go malim kɔc jal kum lɔ tiɔp ŋën, ila bï thök. Go jɔɔk min saa 5 bɛ̈ɛ̈r piny. Abï saa 12 bɛ̈n kɔc kï ke tiɔp kï thök. Na le raan tök tïŋ raan cï puɔ̈u nhiam, ke jɔl anhom luɔ̈i. Ke yen kïn Muɔnyjäŋda, të kɛt yïn luɔi, ke lɛ̈t yïn ë lök lat yïn adak ɣöt. Adi, ke yen ke ye looi kamin ë tɛ̈ɛ̈n kɔc kamin, ë sabab en wïc. Mushkila en yök kalago, bï a yen jël yïn acän bɛ a la lɛ̈k kɔc ye lec la. Ka naŋ kënë cï wääc yen sabab jël ɛn ku cie luɔi cä riääc. Ë weny de de röl looi tɛ̈n, ë luɔi tɛ̈n. Ke yen, ke raan kën jël thɔk, ku ca jal puɔc, raan ë tuc. Ë juaan, juaan ë në but yï thar, ba ŋic, yïn ë luui dï. Ka dï. Na jɔl cak, ke jɔl cak. Ke waak en kɔ̈k en jɔt bei, ë tiɔp. Arëk akuɔc ke mïthden ke Majɔk en ë lueel en. Arëk akuɔc ke mïthden ke Majɔk en ë lueel en. Ë bɛc. Arëk akuɔc ke mïthden ke Majɔk en ë lueel en. Ë tiɔp en ë biɔk piny ë bɛc ku lueel tiɛɛt ë tiɔp. Wɛ̈t ë ba yen ke ye raan thiɔ̈k röt. Ë luɔi en wïc bï rac. Ka dï ku bel. Arëk akuɔc ke mïthden ke Majɔk en ë lueel en. Ku ciëk ë tiɔp en biɔk piny ë bɛc. Tiɛɛt ë tiɔp. Wɛ̈t ë ba yen kë cïn en mën raan töŋ cie tuk mën tën ye kɔc thiɔ̈k thïn. Ku bel, ku bel. Ku ye malim ëmën thiëc, në ye ŋön, tiɔp acie ŋö ye cam. Abu bä yök thïn ya, ŋö ku kën mïc, ku lueel malim ma, cakë. Ku bel. Tiɛɛt ë tiɔp, aba yen kë ye raan thiɔ̈k thïn, na le malim go cök, ku lueel wënë, në ye ŋön. Ye ka lɔ ruath ruath ŋö ke ye lueel cït akasë. Adi? Go lueel yïn. Na cï jal a lon dɛ̈t, yï raan dɔk nhom path bï raan yök ke kït wak ke looi. Adi? Lë kën yï guac thar thok ka min nhom tɛ̈n ya kɔn ka ba jal nyuɔ̈th ëbɛ̈n. Adi? Kë jɔk athïn malim. Ënë ma, të zol balid ya, ku pac, ku rɛm kë. Bï ke dɔk, na la tɔŋ thok. Wïn nhom ku jiël. Adi? Ayï döŋ kɔc kaŋuan. Bïn kɔc bɛn lök luui, bïn kɔc bɛn lök luui, bïn kɔc bɛn lök luui. Ëna lɔ köl saa 12 bɛ̈n. Akɔ̈l acï jal baŋ, ku tiɔp ë kɔc ja wïc. Adi, ke yen wën tök ë cï nyin thiäŋ wäthëë, na ŋic cï lööny ë nyin wal. Wala liɛɛt, wala whatever it is. Ke kaam kɔc wën kat kë tɔ̈i kënë, kat de lui këdäŋ, de bac. Ke yen ke jɔl nyin bɛ̈i tënë math dhök alɔ, ku jɔl lueel math alɔ wënda, ë diŋa, ë tïŋa nyinda. Alɔ ca luut nyin. Ke yök deŋ zaatu yen kënë tiit kan ŋënë. Ati, puɔ̈r yak ke mën të yen këdäŋ luut. Go lueel yo. Ayo. Na ka kun kä. Min jɔl yïn athiëëc min lë ca luut nyin, nyin kun kä. Lë cï kaŋ ɣɛɛr. Go raan lueel, adi, bï raan cuaŋ. Ke nyin kun acï kaŋ ɣɛɛr. Yɛn cä ŋic min thok kɔc ëlë tɛ̈n kë. Kën kɔc nɔ̈k. Kuc yïn ë ŋöt ye. Go raan lueel, kaide, kaide, kaide. Hold on, hold on. Yïn lëk apeeth min ŋö? Go lueel ye peeth, yïn lɛ̈k yïn ku nyuɔ̈th ɛn min tɛ̈n cie peeth. Ku lek ruath. Bï röt yup bɔ̈n yɛn cït mac. Ya tïŋ. Na lek thök tɔŋ, la ke dɔm yic. Ke raan tök put ë mɛk lueel lon ke, ca bɔ̈ riäk, la ja. Ku riëëth nɔm bei, ku wïc. Dɔ̈ŋ kɔc kadiäk, kɔc kaarou ku malim. Ke na cï raan jäl, ke malim ben lɔ wïc raan dɛ̈t. Acï raan jäl, malim ben lɔ wïc raan dɛ̈t. Ka tïŋ, aɣɔn kan tök kɔc ben cool, kɔc lui. Bï kɔc luui na le bɛ̈n thaa cï raan tök jäl kuany jäl lɛ̈k yen yïn. La lɔ thatda. Kɔc rec tɛ̈n war yɔu, ku capkï, ka nɛk cɔk. Ka tïŋ, go jäl kat le ku ɣɔɔc rec. Ke rec aa nyin ë cuth, anu, a lany të rec de cɔɔl ke leny. A rec aa ka thök nyɔt ke kua ɣer biöör, aye ku cɔɔl ke leny, thoŋ dan malual. Yen tɔ̈ wën ë raan cabaka yen ke dic, aa nyin cuth. Ka tïŋ. Ke yen, min kuɛny yen bï lɔ thal raan kën, aba naŋ raan dhamil den dɛ̈t wën cï döŋ kënë, ee yen kën wïc bï lɔ thal, lanu that ben wɛ̈n ama min këdït kën. Ka tïŋ, ba puɔ̈r ya. Ke yen raan wën kënë, kan riëny dhï pan muɔnyjäŋ, aa röt jɔt path ke that akuckë. Ke raan lɔ të bï thär rec ka, lɔ ye dol. Go jal ka jal thiëëc wɛ̈tda, wɛ̈t rec ka ba ke cap for how long? Yani thaat kadë, can bïk tuak. Ke raan wën cï puɔ̈r ya kënë, ke yen kë tiit kan kën, ke la cïlëŋ bï kam kɔc. Ku yen nyuɔ̈th yen ku lueel ayök ënë yo. Na yï raan lueel yen la bɛ̈n ke min gɔu. Adi, la bɛ̈n ke min gɔu. Bï raan cuaŋ, go raan lueel yï, ŋö cï yath awäp ya, bä baai. Adi. Go lueel, rec cath ke nyin. Yïn këdë? Go lë ka ya tïŋ ke nyin ë cuth. Go lë ma yen kat. Ka tïŋ. Lë rec, të cïn ke ɣɔɔc aa ye cath nyin. Na yok ke cï nyin lɔ cuth. Ë? Ke nyin ë tuel, ke capë. Ku ye bɛ̈n ba ke neem ba ke ya tïŋ nyin. Na yok ke nyin ë liöŋ thïn, ke jɔl bɛ, ai tuak. Ala bɛ̈ɛ̈l duut, bɛ̈ɛ̈l cie bɛ̈i war ku. Go raan lueel yï la päl guɔ̈p piny kënë, abï wo päl guɔ yök yïn apɛi lë. Go lueel malu. Adi. Lɔ rec, ai cath nyin. Të cï ke nyin a liöŋ thïn aya. Kalas, ka capë. Bïk tuak, ku ye bɛ̈n ku ye ke tïŋ nyin. Na yok ke nyin bɛ̈n ë cuth, ka ye tuak, jɔt ke bei. Go raan lueel, that cït kë. Ala tɛ̈ dhiëëth ma ɛn ke wä ke ka kam piny. Go Go lueel yïn ya bɛ̈ɛ̈l, ya ku jɔ ke juak lɛ̈t, go malim bɛ̈n, go lueel, "Eeŋö? Ŋö luɛl kämën?" Go lueel, go raan këdäŋ jal kuany. Go raan këdäŋ jal kuany, la tïŋ raan kënë jɔ thiëëc le rec, ye ke tuak alɔk. La go lɛ̈k ka ye cath nyïn, ayok ke nyïn ë cuthut. Ke cäpë, na le nyïn liöŋ thïn, ka ye tuak jɔt ke bei. Ku cath ke na liu, ku cie kën bï yïn ke cï nyïn ë liöŋ thïn, ka cäpë, na le nyïn cuthut, ke jɔt bei, ka ye tuak. Ë thäc cï ke jɔ ka pï, go malim lueel da, la cït kënë ke röt ka looi. Go lueel, cä lueel da, cä dhöördï dhɔ̈l yic. Go lueel, na cä këdï dhɔ̈l yic, ka min dun, cä buk gath piɛth. Lɛɛr jäl. Ku ye luɔi ë rec. Ëdï, ë jal döŋ raan tök. Go malim ade bɛ̈n lɔ wïc thïn, ku ben gɔc la tueŋ ke luɔi. Raan töŋ wën kënë, aye nhiam ya. Jɔ bɛ̈n lɔ luui, jɔ bɛ̈n lɔ luui, jɔ bɛ̈n lɔ luui, na lɔ luɔi. Ka bɔc dhil piny luɔi wäthii saa 7. Ku mɛt kɔc bï röt ke thïn nyɔɔr ku tɛ̈ɛ̈c kɔ̈u, ku jɔl ke saa 4 bɛ̈ɛ̈k piny, saa 5. Ke malim puɔc kɔc, yala, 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 harak, harak, harak. Kakë tiɛɛr piŋ yic, kakë tiɛɛr piŋ yic, thɛc jɔt rot bën ku cï en ŋeer piny. Kakë tiɛɛr piŋ yic, malim bɔ̈ malim tënë, ŋö looi piny? Tiɛɛr ke piŋ cï rot jɔt, tiɛɛr kilo Misri saa, ma yïn saa 5 bɛ̈ɛ̈k piny. Go lɛ̈k malim la yïn. Ala ka cie tiɛɛr path, na cï tiɛɛr jɔt, ke luel ke Misri le thïn. Ala ka min ke, ku ye tiɛɛr, ku ye jön cï tiɛɛr jɔt, ye kɔc rot jɔt aya. Kati, le ke lon du, acam bä wurian. Kati, bɛn jɔ ka thöm ke yup wun ya cï mac ke malim. Ku ye ka ke dol, ku jiël. Ke yɛn wek, ake ka thek yïk an wek cäär kɔ̈k ka, a dhurup kɔc wär kɔ̈k. Adi. Yen, abä jal bɛ̈n ë cath yic. Acï lueel ke wäär, dhaman wäär Badri kënë. En cï raan lɔ keny, raan Khartoum. Adi, bï jal bɛ̈n dïm la, na jal yök. Acïn kɛ̈ɛ̈c bï Khartoum ku dhuk. Ku jɔ ke dhuk ëlä, ke jɔl wun lor, jal gɔɔŋ apath. Adi, athɛc jal wët jɔ kɔc puɔ̈th miɛt. Ee na ba nïn kadiäk, ke jɔl wun cɔɔl ë manhdiɛ̈, në bär lɔ gɔ̈k yic. Ku jal lɔ. Ke yen, na cïk jal ɣet, kënë muɔɔr dïït ë ɣɔ̈k yic, muɔɔr dïït ma lɔ. Go wun jal lueel yïn, manhdiɛ̈, ala yïn, bɛ̈n cïn bɛ̈n. Jur, be jur, la ka ca nhiaar apɛi. La bï miɛt tënï. Në yïn, la muɔɔr ma lɔu kënë, la ka ca yiëk yïn. Ya wɛŋdu. Go lek ala path yïn nɛn wa shukran lek. Adi. Ba nïn kadiäk nyin, ke rem jɔl wët riny thii, ake nhom jɔk rɔt jal ŋic kek en. Ku jɔl jal lɛ̈k en yïn, manh baai le muɔɔr ma lɔu cï wur yiëk yïn yic. Go lueel ke cï wa yiëk ɛn ke këdiɛ̈. Ke lek ke. Wɛn yïn ë dhɔŋ duar guɔ̈p pɛi, le muɔɔr kënë. Muɔɔr ku riɛl pɛi, të ŋök en thïn ka cie këdäŋ bä. Ale nyïïr ake nhom tɛ̈n. Ka bï nhïïm riääk yïn ëbën. Adi, la ka piŋ. Dal bï lec pek tɛ̈n. Adi. Ke jal lɛ̈k en, kënë jɔl jal looi mën. Ala ka keep ke jɔl ket, keep röl tök apɛi, ku jɔl röt looi bɛ ya funny. An nyïïr an nhiaar raan funny. Adi, ala looi röt bï naŋ akun ɣɔn thok cuak, akun wën rili. Go lueel ka cïn këdäŋ. Ya kɔc bɛ rëër na ɣɔn kal tök, ku anhïïm ja kut tim cök. Go raan dök ja thiëëc le thɔn wäda. Go le yïn kën yïn cï wur yiëk malɔu. Ku keep a ŋoot ke ka ket. Lakin cïn këdu thïn akun thök la many many këdë. Ca ke cak yï nhom. Go jal lueel la ka naŋ ka ya cak. Adi. Ke ye nïn ke yic bën. Aba na cï piny bak, ka bï dhil kï ɣɔ̈k guɔ lony kënë, ka lɔ bï malɔu caap, malɔu caap. Ku dhuk. Adi. Yen malɔu agööt. Tuɔŋ tök tɛ̈ɛ̈k piny, ku tuɔŋ tök yal nhial. Wëŋ dhie lueel ka gɔ̈t kë. Yani yen kë ye la tïŋ ye wëŋ kënë guɔ̈p. Ee yök wëŋ ë too dangerous pɛ̈i. Ati, aka ke dim kek la bɛ̈n ënhom. Aye la yök këde. Cï tum moth moth këlë këlë wa yï kɔc awok ë dhade. Ati, ake käk la bɛ̈n ënhom. Ati, ke yen na jɔl kɔc la gëŋ gëŋ ye guɔ̈p kan, lanu de in the only way bï ye thiëëk, ila bï kaŋ yiëk thakabɔ maath anɔ la kɔc rac gup. Pan Muɔnyjäŋ. Ati, go lueel ɛn, ake naŋ ka thok cï cak. Go lueel ye miɔt miööc dämë, ma lɔu kan yen ŋic kuën ŋic, bï ŋiɛc yïn panë, yen wɛŋdu. Ati, ke yen ka, ke riɔ̈ɔ̈c dïït yen tɔ̈ ye puɔ̈u kën. Ati, en ba yen cïn waak la kit. Ati, go lueel ɛn bï miɔt ya miööc ëlä. Ala tiɛɛt ma gööt, këdïït cï tuŋ tɛ̈k piny, ka ya wec acï riɔ̈ɔ̈c, cït ba lɔ gut thar. Go kɔc jal agäk dɔl, ku jɔl lueel, "Ee, ka cï lëu, ka cï lëu, tɛlka, diɛtkë acï lëu." Ku lueel kɔc kɔ̈k wëër yak, raan dït, jal jam wɛ̈t thar këdä, go lueel, "Acï lëu, acï lëu." Ënë kënë pani pɛ̈i, pälkë thïn. Le bɛ̈n dhuk yic da. Go lueel tiɛɛr ma gööt, këdïït cï tuŋ tɛ̈k piny, aya wec acï riɔ̈ɔ̈c cït ba lɔ gut thar. Go lueel ke, ati, kɔc jɔl ke yic tek, ku jɔl ya lueel divided. Këdäŋ ë jam de, jɔl lueel ke, kɔc kɔ̈k lueel wɛ̈t ke pani pälkë thïn, ku lueel kɔc kɔ̈k, no, no, no. Thar bï raan dït jal lueel ke tɛ̈ya. Ati, ka dhak ke ŋuɛ̈ɛ̈n bï thar lueel, ku lueel kɔc kɔ̈k kënë pani ca, ka bï tëde kan kënë. Ati, almuhim kë cï rot looi, kɔc aa jal amɛt thïn, jal kony, jal guiir tënë. Ati, jal këër jal looi, ku jal kë tɔ̈ jal looi. Ati, yɛn awiëc bä dɛ̈t bɛn mat thïn. Aa käk riɔ̈ɔ̈c bas ke jiɛɛm ɛn thïn. Ke ŋac wiëc apɛi, lakin wiëc bä cath thëër riɔ̈ɔ̈c. Dɛ̈t mat thïn kën acï lueel ke wäthɛɛr kɔc la gät Rumbek. Yen cï dhɔ̈ŋ Malual lɔ Rumbek bï jal a gät. Old high school töŋ ɣɔn, nɛ̈ɛ̈k ke kɔc kënë Rumbek ë gät thïn. Ati, bï lɔ mäth ke man agaar man cie mäth wä. Na jɔl ke lu graduate, ke jɔl lu graduate, ku jɔl ke pɔ̈k. Ba run ke arou nyïn. Ati, ke raan cien, raan Rumbek, ye mäth den jɔl ye mïth khalas, go lueel ɛn, kënë, raan cï mäth apɛi. I cannot deal with it ɛn ë lɔ, ba mäth dië ba la neem, pial guɔ̈pde, ku ɛn jäl bɛ̈n ëbɛ̈n. Ati, bï ke nïn karou, ke nɛk ke jam. Akɔl nïn diäk yen Malual jär nyak. Ati, bï jäl, bï ke tïŋ mäth, ke cï mäth, lor. Than akeu mom en cɔɔl, bï bak mäth dië bɛ̈n. Ati, jam ke jäl bɛ̈n. Ye wun jal athïn kan ë jäl tök pathon, ku la thïn bï nyɔŋ dït yïn jäl miɛt piny, jäl nɔ̈k, jäl gɔɔŋ, jäl ke mäth dhïn, jäl ke looi ke mäth. Ke yen abï jal rëër 1 week, ku bï jal röt bɔ̈k panden. Ke gabel kï 1 week, kï en thök, ka tïŋ, ke kɔc ba ëlë tɛ̈n ayök, ke kɔc naŋ, kɔc lɔ këden dhie lueel ke tëŋ. Këdhie lueel ke tëŋ kënë, këdhie na cï bilic, cï ya lui ruan awat të cïn kada, kɔc aa lɔ ba kɔn, bï kuɔ̈t akan tök bï yï, bï la ka bï nɔ̈k. Acan to supply the village meat. En të kɔc wäthɛɛr luɔi. Ati, ë lueel ke kɔ̈k ala yï ë kɔn. Ke yï ya nɛk nɛk akan tök path. Wäthɛɛr zaman kï mac bɛ̈n. Aye këdäŋ, aye peny në nɛk. Acie kë puɔth. Ati. Ënë yen akɔn, akɔn ye nɔ̈k thïn tɛ̈n. Kɔn akɔn ye yek awoth thïn tɛ̈n. Before kï kek nɔ̈k. Ke yen, röm jɔ rɔt kual, ë raan taŋ de kuany. Raan taŋ de kuany. Raan taŋ de kuany. Go mäth jal lueel yïn, man baai, la yɛn ɛn lɔ kɔc kony, ë kë tɔ̈i kë. Ya nɛk nɛk akɔn. La ku yïn dɔ̈ŋ tɛ̈n, la yïn abɛ̈n yök. Ku le ween ya. Ɛn jɔl bɛ̈n döŋ diäär yic, ku röör la lɔ thɔ̈r ka kɔn, la ka cï. Alɔ. Ku mäth lueel mɛn, këdhie lueel. La jäl puɔl guɔ̈p, la ke yïn ke jɛ riɔ̈ɔ̈c. La du lɔ, ku luɛɛl lɔ. La të cäkë. Jɔl le kueer. Ke ye ka jɔl thɔ̈r ka kɔn, ku mäth de nɛŋ nyin en. Ati, acan acï wïc bï jäl, bï karak bɛ̈n yök. Tɛ̈t ɣo cin, ye cin ke mucïla. Ati. Ke yen, akɔn jɔl yï ba kɔn tɔŋ thöl ka cïn ëbɛ̈n. Ku jɔl bäŋ bï tɛ̈. Ke yen naŋ këden de lueel akɔn ye dhiëc kënë. Ë cï dɔ̈ŋ. Ë jal döŋ röör. Sahi. Ke të ya kɔn dhiëc thïn yïn raan tök, ka jal thiaan nɔŋ ku lɔŋ. Ku jal raan tök jɔl lɔ bä kɔn, bï kɔ̈ɔ̈c ë kɔn nhom, bï ë kɔn tïŋ face to face. Ku jɔl ë kɔn biök tɔŋ. Ku jɔl lɔ thɔ̈rɔ̈t ë bï rïïm, bï cop. Adï, ba jal wuɔ̈r, ku jɔl rɛ̈ɛ̈t, ba rɛ̈ɛ̈t kɔc yiic, ke tɛ̈ɛ̈në, ke yïn raan rot jal yal ke taŋde, raan rot jal yal ke taŋde, raan rot jal yal ke taŋde. Ku kɔc kɔ̈k ala bɛ̈n tënë cross, të tïŋ yïn, yïn raan wën cï puɔl akɔn abï nɔ̈k, ku kɔc kɔ̈k ala bɛ̈n cross. Bï rot tɛɛm akɔn nyin, to confuse akɔn. Yani, processing, very dangerous way. Yen kë dhie tɔ̈ në jur col jam thïn kan, ë mɔny jiëën. La ka kɔn biɛt nɔm. Adï. Ke yen, raan ë päl thïn ë raan puɔl, ku ŋiny, ku tasarraf. Ke riëny thii ye rot jal miët bei, bï lɔ. Ya kɔn ë lëk ku wɛ̈ɛ̈r, ku bï akɔn diëm dɔm ëbɛ̈n, ku dhïŋ wuɔ̈r, ku bɔ̈ kɔc, ku teem kɔc kɔ̈k röt thïn, ku liääp akɔn, ku liääp akɔn, ku ben akɔn dhuk, ku ben ŋɛk, ku ben ŋɛk. Na le tïŋ, na le döŋ yen atök. Go lueel ka lɔ, go mäth lueel ween ya, le maaf. Wala ya lɔ wut. Go mäth lueel yïn ca kɔn dïc, no. Yïn ca kɔn dïc azol. Kën näk yïn, go yïn ca rac bɛ̈ɛ̈r. Go lueel ya lɔ, ɛn ca moc. Ɛn ë moc. Adï. Taban agar ka jam bïk, ka tɔ̈i lueel. Adï. Go mäth jal puɔl, jal ë lɔɔr. Adï. Jɔl lɔ. Bï jal bɛ̈n, jal bɛ̈n, bï jal bɛ̈n, bï jal bɛ̈n, bï jal bɛ̈n. Na jal thiɔ̈k ka kɔn. Ke jɔl, ke yen, ka riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c path. Min le cɔŋ ë lɔ thïn. Puɔ̈u path ë kuɛɛth ë thïn bï guɔ̈p cuk rɛc lakin, acï riɔ̈ɔ̈c, acï riɔ̈ɔ̈c. Ca tïŋ. Ëna jal thiɔ̈k ka kɔn. Ke jɔl ka bï his ground, abï jal yek stand. Acan ba kɔn jal biök. Tɔŋ. Ka kɔn kɔ̈k. Buu. Pïï kïc. Ku wëlic. Wëi, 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 wëi. Bï mäth lor bï pac yic. Ku jɔl lueel ŋö man? Calm down. Ale. La kɔn acï ade kɔn dhaat en kɔ̈k. Tëdï cï la dhuk ku nyaŋ akɔn wei. Wala mi jam. Kɔn ke, wala na ke dï la tup cït kërë gole ki bar cien de, bï lɛ yïn de cï kɔn ja thou la. Adï. Ke yen, adï. Jɔl kɔ, jɔl rööl taban de yöŋ ke cï lɔ de röt. Käŋ röt aluɔi, ke kɔ̈k acie bɛ̈n luɛɛl. Adï. Jɔl muk piny amaath, jɔl këdäŋ looi, na jal, na jal jäl. Ke jɔl lok aleek, bï jal a dɔl, ke raan lɔ kɛth kɔ̈th akɔɔr. Adï. Yen na le tïŋ këdë. Adï, acï tɛ̈wën tï math ë jal pil guɔ̈p ë lueel yïn ŋö, le kat kɔ̈th akɔɔr, bï ke yïn dɛ. Go le kɔ̈th akɔɔr, bï cak thɔ̈ŋ akun thök yak yïn dhɔl ë ye. Ke yen wek, ake ka thök yïk a wek cäär go kaka.